Ҫӗрет, ҫӗмӗрӗлет, тутӑхать. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн нумай хваттерлӗ ҫуртсем юрӑхсӑрланаҫҫӗ. Авариллисен шутне кӗриччен вара унта тӗплӗ юсав тумаллине кашниех ӑнланать. Ҫакӑншӑн ҫынсен ытларах тӳлеме тивет, хак ӳсет. Кун пирки республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Павел Данилов брифинг ирттерчӗ. Республикӑра юхӑнма пуҫланӑ ҫуртсем те пур. Вӗсене йӗркене кӗртес тӗллевпе тӗплӗ юсав ирттереҫҫӗ. Ӑна валли укҫа-тенкӗ кирлӗ. Сӑмахран, лифт лартасси. Регионти муниципалитетсенчи нумай хваттерлӗ ҫуртсене те шута илсен пурӗ 420 яхӑн лифт вырнаҫтармалла. Паллах, укҫа тӗлӗшӗнчен миҫе тенкӗ кирли кунта ҫурт ҫӳллӗшӗнчен те килет. Чылай хутлисенче хаклӑрах пулни те ӑнлануллӑ. Ҫавӑнпах ҫуртсенчи тӗплӗ юсавшӑн хака ӳстереҫҫӗ. Мӗншӗн тесен малтанхи тариф программӑна кӗртнӗ 5 000 ытла ҫурта йӗркене кӗртме памасть. Хака ӳстерни республикӑри нумай хваттерлӗ 49 ҫурта юсама пулӑшӗ. Хальлӗхе регион хыснинчен уйӑрнӑ 2 миллиарда яхӑн тенкӗпе 29 ҫуртпа 88 лифт улӑштармалли программа ӗҫлет. Вӑл 2025-мӗш ҫулчченех пырӗ. Ҫапла вара 2024-мӗш ҫулта тӑваткал метршӑн пӗр тенкӗ те 92 пус ӳсӗ. Аса илтеретпӗр, вӑл ҫӗршыв шайӗнче кӑҫалах вунӑ тенкӗ ытла пулнӑ. Лифтлӑ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗплӗ юсав тумашкӑн чи пӗчӗк тӳлев виҫи пӗр тӑваткал метршӑн тӑхӑр тенкӗ те 22 пус пулӗ. Лифтсӑр ҫуртсенче вара ҫак хак вунӑ тенкӗпе танлашӗ. Мӗншӗн тесен малтанхи тарифа хӑварсан тӑкакӗ тупӑшран ытларах. Татьяна Матросова, Анна Центовская, Борис Андреев, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.